¿Qué tal, Mario? Soy yo, Sorrento de Sirena, y quiero decirte que he interpretado esta melodía, Sinfonía de la Muerte para ti, con mucho cariño, y espero que la escuches todos los días. No, no todos los días, pero te lo dedico con todo mi corazón. Esa melodía de la muerte, la Sinfonía de la Muerte para ti. Mario, un fuerte abrazo. Te deseo el mejor cumpleaños de la vida.